Dara koina atum non an chodam lang mo nangpaklang po de don atum. Jo. Arleng dopik kanghong renti lang. Ue kan bom la don atum, pini. Jo. Kekan ekdom Adivasi atum. Jo, kan bom lo. De ho, jo, kan bom lo. Kan bom lo, de ho. Jo, arleng dopik lo. Kan lo. Oke, dora koina atum lo don atum. Jo. Photo cha thai lok lok lo. Jo. Kardom Karbi Anglong, pu Mongol Sing family fans tame chetong lok jo. Alangli kardom, kardom, kardom. Ta de ho. Lalo. Lasi alangliphan pini biya along chetong lok. Lasi alangliphan tame kero parpik lo alangli. Lapuson apot chetongdun thek apot. Lasi choro parpik lo alangliphan. Alangli sitame ning aklong pen. Dak alanglitum aphan ning kangsam pen alanglitum sitame nangdunlo, lasi alanglitum choro re tende. Lasi kardom. Alangli channel along thedi subscribe pi vek tha de ho. De. Lapen bang ke like, comment, lapen 1K kapalengji aphan ne cherap dun ik tha, nanglitum ta. Lapen asi bang sound bang ke chinidunde lo nelitum ta bang, ahem pinang mati di. Lalo. Si bon chek tha puta punit lo. Lalo. Asi bang ke arjulong oi ta pu bon nanglitum. Sitame ining iding pen hedi. To, nangja de no de. Lalo to, lalo. Lapu alangli channel subscribe pidun vek tha lalo last abang ke kipuji to. Te non abang ke jo, ajo mati nelitum ta hem achingjok thupo pulo. To, te non atum hem dam pon tha alanglitum sitame. Mo arni kaprek ako chetong nang de. Oh, chetong nang. Jo, te dampo. Oh, ita.